Karbi Jutang Asong Tekelangjun Havar Amei atum lapen Tirikam Amei atum chepatirpi ponsi aningkanvang ason thakthak mesen pen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji adim along mate Dongmukak Rasinja Aklam along kedamtang Chiti niphai 14 arni keklem kedam asai kedeng pon. Karbi Jutang Asong Tekelangjun Havar Amei atum lapen Tirikam Amei atum kachepatirpi ponsi aningkanvang ason thakthak mesen pen Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji adim Dongmukak Rasinja Aklam along kedamtang Chiti niphai 14 arni lethot ta mesen pen bangso ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival ketalon kepachun pon peme thekji aphan pura chingki chingvai pon thusi dode sangse sai klem pon bomlo. Bangso asai kedeng pon along Tirikam Amei amaiphu Kesop Timung, Tirikam Amei akongchunbang Sukur Sing Teron, Tekelangjun Havar Amei amaiphu Biren Sing Teron atum pen danglok penang an jutang kachinghon parpik abangphu abangphi atum chetongdun rinti. Pining lethot sitame Dongmukak Rasinja Aklam along ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2022 abaha katalon ponji along prekjek ason kepalang mesen ason kepaklang ponji pusi Tirikam Amei amaiphu Kesop Timung ahin pen than pon. Tekelangjun Havar Amei KCS Zone mate Karbi Jutang Asong KCS. Labangso non ingdeng 30 Havar Amei kepachunji aphan pini an nelitum budget kesubmit labangso asai angdeng an nanglelo. Lasi labangso asai angdeng nanglele aphrang nelitum mesen pen alir alon pen kepachun ponji aphan nelitum Zonal Committee ameiphu akehai Biren Teron, lapen ke non nelitum cherap rapet Reception Committee General Secretary lapen neli meiphu pen chenglok nelitum cherap rapet klembangphu bangphi atum pen chelangsi patumi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong arat aning kachethenei, aning kachingsamnei, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along ta nelitum chopha alo lapen choningri kepachun pachokji aphan choningri alo nelitum pale pontanglo. Pendet nelitum Karbi Anglong arat lapen ke nelitum Mahamaya constituency arat kachinghonnei local MAC mate EM akhai Lunsing Teron along sitame nelitum lamthe lamjir chepale-iklo. Pendet kaprek kaprek kethe keding along sitame nelitum MP pen chenglok MLA lapen ke Art and Culture EM akhai Surjya Rongphar sir along sitame nelitum chopha alo lapen ke choningri, kerap ke choningri alo sitame nelitum pale pon-iklo. Lasi alanglitum anuttin sitame abangphutin sitame je Tekelangjun Zone mate Rasinja Aklam along abangke labangke atomo kedo ahongklam Karbi Jutang Asong along abangke, lasi halabangso ahongklam along abangke non la ingdeng 30 Karbi Jutang Asong Havar Amei, Tekelangjun Havar Amei mesen pen nangpachundunji aphan abangke nangcherapdunji pusi anuttin ta lamthe nangchipidunlo. Bangso ketalon mesen pen kepachun pon peme thekji aphan pura pini Arnam arni pen kachepame mate se karkli sitame padopon. Lapen Tirikam Amei along prekjam arpu kachepek pontang ateng kepachun pon peme thekji aphan ta chethan pon. Lapen pining Zonal Karbi Youth Festival 2022 apharman Lokhimo alo apharman mohor kechenep asai sitame dengpon. Lapen labangso ZKYF along aluhi sarpo aman pen kachopha ponji lapen Karbi Anglong arat atum aning kachetheklong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi chopha ponji pusi pachini pon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.